No era el otoño. Era un invierno adelantado que había irrumpido con la rudeza de sus ciervos fríos, el que pronto agarrotó a mi planta madre. Siendo diseminadas sus semillas acá y allá. Pero la madre tierra, recogiéndolas en su halda generosa, las dio abrigo en espera de otras jornadas. Un día, en el seno de mi semilla, empezó a desperezarse mi nuevo ser, y sin cesar en su empuje, ascendió a la frontera de la luz. Era la primavera, explosión incontenible de luces y aromas que se apoderaba de todo. Pronto, mi planta fue un brazo fuerte. Y al final de este tallo joven, me abrí yo, la flor, como una mano prodigiosa de múltiples dedos. Me cortejó el viento, y la luz me vestía y me desnudaba cada instante con nuevos matices. Llegó un insecto nuevo, distinto. Iba y venía, buscaba, hasta que se instaló en un lugar de mi tallo, donde hundió su largo y afilado pico para chupar mi savia. Tanto me irritaba que pedí ayuda a mi amigo el viento. El buen viento vino veloz. Sopló con fuerza y el ridículo huésped salió despedido. Volví a gozar de la vida, de las horas del sol ardiente y de la sombra que arropa y sosiega. Pero yo no era la misma flor de antes. Aquel molesto visitante había sembrado en mi tallo su pérfida semilla y me sentía acribillada por centenares de aguijones que me laceraban chupando con ansia mi savia. Aquellos pulgones engordaban a ojos vistas, convirtiéndose por instantes en adultos, y estos, sin ayuda de machos, sembraban sin cesar nuevas crías, multiplicándose de manera increíble. Cuando más dolorida estaba, víctima de mis voraces invasores, llegó una hormiga exploradora. Pronto llamó a otras que recorrieron el inmóvil ejército de pulgones insaciables como si revisaran una sumisa tropa. Más que tropa parecían rebaño del que se beneficiaban. De vez en vez los acariciaban y chupaban con delectación las dulces gotitas que los pulgones segregaban por unos tubitos traseros como extrañas ubres. Thank you.
ya sin fuerza apenas, debilitada por tantos beneficiarios de mis pobres jugos, pedí al viento que llamara a mi fiel amiga, la bella Mariquita. La buscó por los montes, por los valles, y vino a hallarla con su numerosa familia en la Rosaleda. No precisó el padre de mucha insistencia. Sacó sus alas, plegadas bajo el caparazón granate, y voló hacia mí. Llegar, sin apenas reconocer el campo de batalla, inició la lucha. Tras él vino mamá Mariquita. Ella le estaba encomendada a otra labor más decisiva. Fue sembrando huevos por todas partes. Las hormigas no comprendieron bien el peligro que a sus rebaños amenazaba. De cada huevo nació una larva. Un cuerpecillo diminuto, que apenas iniciada su vida, corría al ataque. Pero la realidad de los pulgones destruidos por los nuevos seres les hizo cambiar de actitud y se generalizó la batalla. Larvas contra pulgones. Hormigas contra mariquitas. Cada una de las mariquitas era como un bello carro de guerra, insensible a las tenazas de las hormigas. Las larvas, a cada instante más numerosas, en una permanente llegada de refuerzos, devoraban pulgones con verdadera fruición. Y era tan intensa su tarea que por fuerza las larvas crecían rápidamente.
Cuando alcanzaron su mayor tamaño, buscaron los lugares tranquilos de mi cuerpo y allí quedaron inmóviles. Llegué a temer por mi defensa, pero muy pronto advertí el fenómeno que se estaba produciendo. Las larvas se convirtieron en ninfas. Todas mis hojas sirvieron de sede a esta transformación que había de traer en un bello proceso de forma y color las nuevas mariquitas. Desgarraban su envoltura por la cabeza, siendo tiernas, amarillentas, impacientes de empezar una nueva vida. La luz las bautizaba, transformando mágicamente su color. Se lanzaban a la pelea, triturando con las mandíbulas recién estrenadas el ejército que tan activamente me había invadido. A veces las hormigas, en desesperado intento, lograban inmovilizar algún bello tanque rojo que se replegaba bajo sus duros élitros y en vano sus enemigos buscaban fisuras por donde atenazarlas. La batalla continuó hasta que venció el bello escuadrón rojo. Cuando no quedó un solo pulgón para contarlo, una a una subieron hasta mí. Y desde la pista de mis pétalos se lanzaron al viento. A la busca de nuevos campos de lucha, infatigables en su generosa labor. Thank you.
libre del asedio. Concentraba mis jugos para el logro feliz de mis hijos. Las semillas. Que guardadoras del secreto de la vida, se dispersaron para iniciar un nuevo ciclo.